Somaj socheton gorana onusthanot rejjo harbari batti angei onusthanan pogodang guri der. ফুলতলা এবং আমি আমার সেই শ্রদ্ধাবান HM-ore আমি মান করতে লাগলাম। আমার সেই মুলুক বাবারে নিজর দাদা ফুলবর ইয়ে গুণিতি মান গজিল। বাবারে মান গজিল। তালি, তালি, জোরে জোরে এখানে তালি বাজিও। মান গজেলং আতো আমার, কিন্তু ধর্ম তারা মুক্তির পথত চলিয়ে মানুষ। যার এই জিনিসটা আমি বুঝিল পড়িব। যাই হোক, Degongotte bekkun prai nadi no bolo. Te ei je somoy no. Bege pille Buddho Dhormo Songhore juju janang. Se jebeni Dipolar uddena onusthanot monchot boi agon amar shraddhabhajon Mita Koruna, Mita Foundation-or protistata totha Bihar odhyokkho Sariputta Bhante, shraddheyo Sabhapati Bhante, se loge loge boi age Aroggo Guru Bhante, Progyapal Bhante, se loge boi agon icche Changmar Rajyo Porishodor Rajyo Karbari Manbala Debsan Chakma, se loge boi age ei Sunusuri Sagalar Karbari, se loge boi age amar somaj sebok Aprusi, te loge loge je boi royon bek ma babunor, satro satrinor bekkunore mor hojpana siddhigul baledi janang. Jai hok, icche ami suni, icche ami hitte icche ekotrit oye, tumi bekkun se hobor po, te hoda hoi no parong, hotokkon more somoy allow guribo. To jotokkon somoy bidin se bidin chesta guri, bortoman, otit, bortoman, bobishyot prekkite kichu tomar mujunge tule dhoribar. To poiledi dhonnobad janai ei Mita Koruna Foundation jun kormi agon, committee agon, bhante loge loge nijun je tare sahajjo gurinei je iddur age anyon, uje jadon, uje ja poribo, juda poribo. Ecche bekkun juda oye bilinei ecche ok no ok haman je guri jadon, uje jadon. So ami bekkun dege. Te ei bhanter uddoge adamo adamo mui aro neta degongor, bastob no dilleyo je adamo adamo jeni je adam poriskar gorana oi, arambo gurinei satro satri manore, dayok dayika manore je awareness gorana, socheton gorana, uddena, se je ham guri hub dol ham, siyan prosonsoniyo. Ami agedi je Sunotondri hote gele mor jonmo idu, Sitondri Changma loge mok ami ek loge suri ecchi. Bigoto dinor je Changmanor poribessan, ar bortoman jugor je Changmanor poribessan, amar awareness di poribo. Ekin jubo somajchan onek kintu drugs-or dike dabite jalloi. Te siyen to amar awareness di poribo. Jate somajchan ekin je hono ma babor ta posar proti ekkan asha akankha thai je mo pobo, ma jibo doctor banem, engineer banem, ekko sikkhabid banem, ekko IAS officer banem, TCS banem, IPS banem, bekkun ekkan sopno thai. Te sopnoan to se guror moddhe kintu protibha age, nei de noi. Hoito ami se guro noi thik moto ami tare guide guri di no pari. Ei ekmatro poran boi, moron boi. Te se jinissan amar bhaba poribo. Jemon sikkha ebong dorshon, philosophy education, oi de ekkan prayer epit epit. Thik senikke somaj ebong Te jehetu iyot ama mondir agede program, ba madhyamik pass gojje teyo. Tali do, tali, tali, dole guri. Tali do nao. Moni Chakma, Payel Chakmar guro bon, Moni Chakma, Payel Chakma lolo. Potro tuli dibar sen, sei tali, tali, tali jore. Jore jore hattali, Rupa Tripura Sol, Rupa Chakmare siyan tuli dibo. Hattali, Puto Nongo, ebong college-or je prosongsa potro, tar ma adot tuli der. Di Joy Chakmare ashirbad gorok. Preparation tar ikkono university jana. Chakmare sarok lipi tuli der. Gita Chakma, Rupa Chakmare te sarok lipi tuli dibo. Grohon gorer. Hello, Simon. Rejjo Harbari. Misaka. Pele Rakesh Chakma samnedi professional life-ot ami tare degi. Ekkena ucchu ucchu guri puraskar dile pawar joggo oye. Bekkune jore jore hattali. Gora or, tare jate pullo loi shubhechcha janai. Amar Adam Harbari guri. Bekkune jore jore hattali. Ini sa ekka. Ei.